La carte de la petite pervenche nous parle de mémoire, de cyclicité de l'existence, d'union de l'ombre et de la lumière, de transformation, de fin et de renouveau. Vaincre les hivers de sa vie. Même au cœur de l'hiver, le feuillage vert profond de la petite pervenche continue à briller. Son nom latin, vinca, vient de vincere, qui signifie vaincre. Avec ses feuilles pointues qui persistent quelle que soit la saison, elle a la capacité de vaincre les saisons froides. Cette force s'exprime aussi dans sa floraison précoce et sa rusticité. Elle s'adapte à de nombreux sols et se multiplie très facilement grâce à ses puissants stolons. Une fois installée quelque part, la petite pervenche peut subsister plusieurs siècles. Pour les archéologues, c'est d'ailleurs l'une des plantes qui marque les lieux autrefois habités, notamment l'emplacement d'anciens sites gaulois ou mérovingiens. Survivant à la présence humaine, elle est indicatrice de leur installation passée. C'est pourquoi elle est souvent associée à l'idée d'éternité. Vivre la roue des saisons. La petite pervenche qui survit au temps qui passe nous donne donc sa vigueur et nous aide à bien vivre les cycles de la vie. Elle ne subit pas de mort hivernale ou de renaissance printanière. Bien vivante à chaque saison, elle tisse un lien entre elles. Ces fleurs bleues, qui ont donné l'appellation bleu pervenche, sont en forme d'hélice, comme une roue qui tourne sur elle-même, comme la roue des saisons. La petite pervenche renvoie à la cyclicité de notre existence et à l'acceptation de la constante mutation du réel, à l'alternance inévitable de périodes de joie et d'abondance et de celles d'épreuve et de tristesse. Son nom anglais, periwinkle, qui signifie bigorneau, semble évoquer la coquille spiralée du mollusque, la spirale étant le symbole du mouvement infini de la vie que rien ne peut arrêter et qui nous pousse vers notre élévation. Cette vision cyclique de la vie est présente dans de nombreuses traditions partout dans le monde. On retrouve cette conception non linéaire dans la roue des 5 éléments de la médecine traditionnelle chinoise ou dans le calendrier maya. Plus proche de nous, les Celtes avaient eux aussi une vision circulaire du temps. La roue de l'année celtique, ponctuée par des célébrations liées au rythme naturel, nous rappelle que, à l'image de la nature autour de nous, nous sommes en perpétuelle transformation et que notre identité est mouvante. En nous reliant à la petite pervenche, nous nous souvenons que les cycles porteurs de vie succèdent à ceux porteurs de mort et que les phases d'expansion et de contraction se relayent. La petite pervenche marie donc l'ombre et la lumière. Des études ethnobotaniques révèlent d'ailleurs qu'elle est à la fois liée à l'amour, au mariage et au rite funéraire ou à la mort. Nommée violette des sorcières, elle était couramment employée au Moyen Âge dans les philtres pour sceller l'amour dans le cœur de l'être aimé. En Europe du Nord, on jetait ces fleurs sur le passage des mariés pour la protection du foyer et du bonheur conjugal. Herbe de fidélité, ses longues tiges souples et rampantes symbolisaient le lien d'amour. Son nom latin, vinca, pourrait aussi trouver son origine auprès d'un autre verbe latin à l'orthographe très proche. Vincire, qui signifie lier, attacher, unir. Mais son autre nom, Violette des Morts, rappelle aussi que la petite pervenche a longtemps été liée au rite funéraire. De ces lianes ont couronné les défunts et ont décoré les tombes au Moyen Âge. Réconcilier l'ombre et la lumière. La petite pervenche symbolise donc l'union des contraires. Cette dualité se retrouve dans son élixir floral. Portant une énergie à la fois yin et yang, il permet de réconcilier ces deux polarités en nous, d'accepter notre part d'ombre comme le pendant de notre lumière. Il nous permet de vivre la roue des saisons avec sérénité, dans les périodes de manque de luminosité, extérieure ou psychique, dans les moments difficiles, la petite pervenche nous communique donc sa force et son espoir pour garder de la distance en restant calme, centré et confiant.
Elle nous enseigne aussi que toute mort porte des possibilités de renaissance. Se souvenir de la cyclicité de l'existence. La petite pervenche nous aide ainsi à nous souvenir de la cyclicité de l'existence afin de mieux vivre l'alternance d'ombre et de lumière dans notre vie. De fait, c'est la grande plante de la mémoire. En phytothérapie, on emploie ces feuilles qui contiennent de la vincamine, un alcaloïde, que l'on retrouve dans les médicaments contre les troubles de la mémoire et la maladie d'Alzheimer. La vincamine protège les vaisseaux et capillaires sanguins et participe à l'amélioration de la circulation cérébrale. Elle favorise l'oxygénation du cerveau, ce qui améliore le fonctionnement des neurones. Elle est ainsi utile en cas de déficit de facultés cognitives et intellectuelles chez les personnes souffrant de troubles de la concentration, de troubles de l'équilibre, de perte de mémoire. En lien avec cette faculté de réminiscence que la petite pervenche stimule en nous, une tradition au Moyen-Âge consistait à jeter ses feuilles dans le feu pour faire apparaître dans la fumée les êtres chers que l'on souhaitait revoir. Aller au bout de ces cycles de transformation. On disait aussi que ces feuilles avaient une valeur oraculaire. Après les avoir jetées dans un feu, on restait attentif au bruit qu'elles faisaient en brûlant, ce qui présageait tel ou tel destin. De fait, la petite pervenche ouvre notre clairvoyance. Elle nous relie à un niveau de conscience supérieur qui nous permet de sortir de notre peur de manquer pour accueillir l'abondance sous toutes ses formes. Ces fleurs ouvrent notre troisième œil et font tourner la roue de notre chakra, ajna. Cette clairvoyance nous aide à lever les stagnations qui nous empêchent d'avancer sur notre chemin de vie. Elle nous permet d'éviter que les mêmes schémas se répètent dans notre existence et nous soutient pour aller jusqu'au bout de nos cycles de transformation.